Jun nimla sahil ch'oolejil nink'e cho'q eere, laa'in aj Avelino Ch'ub'ka'al, nikintz'aqonk sa' li molam Maíz de Vida arin sa' xteepal aj Q'eqchi' Kob'an malaj sa' xteepal Alta Verapaz, yaal. Sa' qayanq anaqwan wank li qakomon qawa' Rodrigo, sahaq aach'ool wa' Rodrigo, yaal, b'antiox laak'ulunik. Us, maak'a' naxye ex qana' ex qaawa' li yookex chi rilb'al li k'anjel awe', li mu. Laa'in aj Rodrigo Ch'ub' Ik'al ut naru nokoowotzok b'ayaq li na'leb'. Jun wa Rodrigo, anihat laa'at? Wiib' tana na'el a'an jun naq qaye li qak'ab'a', li qak'ab'a' pe'yaal laa'in aj aj ch'ub' ik'al, kama'an neke'xnaw wu ut eb' li qana' qayuwa' a'aneb' aj q'eqchi'. A'b'anan laa'o aj q'eqchi', laa'o laj ral ch'och', laa'o laj mayab'. Kama'an neke'xye qe li qaxe' li qatoon naq chalen chaq jun q'e kutan, mayer kutan. A'an a'an li neke'xye qe naq laj q'eqchi' junelik junelik wan chaq. A'an li naqawotz, wa' Avelino. Usaq, b'antiox aawe, cho'q cho'q aawe jo'kan lix Li xkab' li qak'ab'a', qayehaq chi kama'an li qawa' ch'ub' ik'al, a'an ta chanchan nak'utb'esink aawe jo' jun xcha'al aj q'eqchi' sa' qateepal. Jo'kan, a'an a'an, yal xe'xk'e chi li qak'ab'a'. Yab'an a'an toja' toj naq xe'k'ulun chik li laj laj k'imal ch'och' chankoheb' re, laj kaxlan winq, ut a'an xe'xk'e chik li qak'ab'a', xe'xmin chik chiqu li qak'ab'a'. Ut a'an se' se' hu chik ilb'il ut a'an li minb'il sa' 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 li qayanq chalen xk'ulunikeb' li li jalanil paab'aal, jo'kan naq a' link'ab'a' jalan b'ayaq ut yab'an tz'aqal li nawb'il wi' qu laa'o a'an laj ch'ub' ik'al. Kawane li qakomon, aj aj k'im, aj b'otzok, aj ch'o, aj tz'i', aj aj seb', aj pek, a'an a'an tz'aqal li qak'ab'a' laa'o. Rax, aj kuk, ha. Xiikil, xiikil, xiikil tz'aqal li ut ut chi chi kab'al, chi tenamit qayeeq aj Chamelco, aran wankeb' laj ch'o, Aran wankeb' laj si', aran wankeb' laj kaaw, aran wankeb' laj k'as, ak re re ajwi' b'ayaq qatenamit a'an. A'b'anan, qakomoneb' aj q'eqchi'. Qayeeq li arin Kob'an, wankeb' laj Jolomna, wankeb' laj Kab'nal, kama'an neke'xnaw wi' qu. Wankeb' laj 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 k'a' chik ru wankeb' arin Kob'an, laj Laj k'oy. Ut chanchan naq ak re li tenamit junjunq. Qayeeq cha'al wankeb' laj k'anti', wankeb' laj misti'. Ak re re li junjunq a'b'anan moko a'an ta najachok qe. A neke'xb'aanu b'an qe naq xe'xjal li qak'ab'a' ut a'an tz'aqal li qak'ab'a'. Ut a'an tento tqanaw anaqwan naq tento naq Ink'a' truuq tooxiwaq, ink'a' truuq tooxutaanaq xyeeb'al, Anihat laa'at? Wankeb' li qakomon chik ink'a' chik neke'raj xyeeb'al xb'aan naq neke'xutaanak. Yaal ajwi' naq wank ta xyaalal mare sa' li tzoleb'aal, mare sa' li kawresink, xe'xye chaq qe yib' ru a laak'ab'a'. Ut wank xe'xjal xk'ab'a' xmaakeb' naq xe'xxib'eek. Qayeeq li eb' laj k'anti'. Wan naq neke'xxib'e rib', ut a'an oxloq' tz'aqal a'an, ut a'an moko tojo' ta anajwan, moko tojo' ta o'k'aal chihab' ak chalen chaq qe laa'o laj q'eqchi'. Ab'an wa' Rodrigo, naq na'ux xjalb'al chijunil a wahi' wan komon naxutaanak anajwan, ink'a' chik naraj roxloq'inkil li xk'ab'a' chaq li xna' li xyuwa'. Nakak'e reetal naq li tzolok wankeb' anajwan chiruheb' li kutan, wi yaal naq xe'k'ulun laj kaxlan winq, chixjunil li wahi' chanchan ta li xna'leb' aj kaxlan winq yoo chi numtaak sa' qab'een. A'an, a'an, a'an tz'aqal xe'xmuq chaq chiqu li qab'ihomal laa'o laj q'eqchi'. Xe'xmaq' chaq chiqu li qab'ihomal laa'o, li qe, li qanawom, li qana'leb', li chaab'il na'leb'. Ut aran, sa' li tzoleb'aal, xk'ulun li tzoleb'aal, a'an li xe'xye qe. Xk'ulun li paab'aal, a'an li xe'xye qe. Yib' ru leek'ab'a'. Xk'ab'a' i xul, xk'ab'a' i pek, xk'ab'a' i jul. A'an maa'usilal wan xe'xye chi kama'. Ut a'an a'an li ch'a'ajkilal, li rahilal wanko wi' anaqwan. Ut toj neke'xye qe, moko qakawresinkil ta neke'xb'aanu, chi moko sa' li tzoleb'aal, chi moko sa' li paab'aal. Ut jo'kan naq eb' li komon timil timil xe'ok xjalb'al li xna'leb', xe'ok chi kaxlano'k li xna'leb'. A'b'an anaqwan naqak'e laa'o xkawil qach'ool ut naqayeeb' ajwi' re li qas qiitz'in eb' li qakomon naq tento naq too'ok wi' chik xsik'b'al li qaxe'el, li qaxe'el, li qayaalalil, b'ar xoochal, aniho laa'o, xb'aan naq eb' li jalaneb' moko te'xye ta qe. Ut wi te'xye qe, Maare ink'a' tz'aqal re ru naq te'xye. Jo'kan, us, chi sa' chixjunil a'in, laa'in nawaj raj xpatz'b'al yaal laana'leb' laak'a'uxl chirix b'ar xoochal laa'o aj q'eqchi'. Relik chi yaal naq chik xe'xmaq'atq li qana'leb'. A'b'anan toj naqab'i resil naq Ak junxil chaq ink'a' raj tana tinye ma jo' mil ma lajeeb' mil chihab' numenaq tana ak wankeb' chaq li qana' qayuwa'. Ut neke'xye qe naq laa'o laj q'eqchi', laa'o ajwi' laj mayab', a'b'anan li q'eqchi' a' qak'ab'a' q'eq ut chi'. Naraj naxye naq Muqmuukil na'leb', muqmuukil chamal aatin, muqmuukil chaab'il chamal nawom. A'an a'an li naraj xyeeb'al li qaatin, xb'aan naq moko te'xch'olob' ta chawu k'a'ru naraj xyeeb'al jun t'orol li aatin junjunq wan xyaalal. Naraj xyeeb'al naq laa'o laj q'eqchi' nim tz'aqal li qaloq'al ut chi q'eq tz'aqal natam wi'chik li xsasal xchamal li qana'leb' laa'o. A'b'anan xe'xxib'e chaq naq Maak'a' eek'ank, maak'a' aatinak, re wark li q'oqyink chankeb' wi' chaq chi qe, xe'xmuq wi' chik chiqu a'an xkomon li yooko xyeeb'al. Chi q'eq na'uxk li awasink, chi q'eq na'uxk li wa'tesink, chi q'eq li b'oqok muhel, chi q'eq Naraj naxye naq aran nachal li qaatin, aran nachal li qayaalal, aran nachal li qaxe'el sa' li q'eq. Ab'anan moko naraj ta naxye naq q'eqi na'leb', ink'a'. Chaab'il na'leb', chamal na'leb', muqmuukil na'leb' xb'aan naq li q'eq muqmu aak'ab' ut li chi' re q'eqchi' se' Yucateco, a'an a'an li aatin. Naqawotz a'in ex komon xb'aan naq aajel iru yaal re naq tqataw iru cho'kan b'ar nokonume' laa'o laj q'eqchi' sa' qateepal. Jo'kan laa'in wa' Rodrigo twaj raj xpatz'al cho'kan si sa' li qapopol wuj naqye naq ak naxpatz' chaq li tenamit Karcha. Yaal, naraj xyeeb'al jo'kan naq sa' teep wanko wahi' Karcha, mare Chamelco, ink'a' ninnaw chi K'ajb'om, xapatz' chaq, yaal, chanchan ta a'an tz'aqal li qateepal laa'o aj q'eqchi' jo'kan. Ut eb' li qakomon chik li wankeb' chirix, qayehaq jo' chanchan wankeb' Izabal, Petén, naraj xyeeb'al naq arin xe'el sa' qayanq, sa' xteep qayehaq li Alta Verapaz. Jo'kan ut jun chik li nak'utuk chi naq laa'o laj q'eqchi' a'an li naq nayeeman sa' li qatz'aam li oxlaju. tzuultaq'a. A'an tz'aqal li roqechal tanaak li qa li qateepalil laa'o laj q'eqchi'. Maak'a' chik junaq se' se' chi moko se' poqom, chi moko se' k'iche', chi moko se' kaqchikel. Ak re ajwi' laj q'eqchi' li oxlaju tzuultaq'a. Ut nayeeman ut wankeb' xk'ab'a'. Jo'kan naq xinye che li Popol Wuj malaq ut yookin wi' chi xyeeb'al anajwan naq li oxlaju tzuultaq'a a'an tz'aqal. Qayehaq, moko moko kawa' ta naq k'ub'k'uuko anajwan ut kawa' ta naq xoe'x xoe'x xe'xk'e qaramb'al tanaak, ka'ajwi' moko ka'ajwi' ta Alta Verapaz, kawa' xinye chaq. Xb'aan naq jun lix Li xnimal li loq'laj tzuul taq'a, li oxlaju tzuul taq'a, a'an qawa' chiha'al. Ut yooko xpatz'b'al li chiha'al, ut a'an toj najt, toj le' wankeb' chaq. Ut wank xpatz'b'al li kub'il, ut wank xpatz'b'al li raxon. Li raxon a'an arin chaq Arin chaq sa' xjayal taab'ayaq li Tukuru ut li neke'xye re Sierra de las Minas. Naraj naxye naq a'an a'an yooko xpatz'b'al li oxlaju tzuultaq'a ut yooko xpatz'b'al qawa' xukaneb'. Sa' xteep, sa' xxuk taab'ayaq, jo'kan ta naq naxyeeman xxuk, xukaneb', xb'aan naq re sa' xxuk li Chamelco ut sa' xxuk li re Kob'an ut sa' xxuk li re Taktik. Wi teek'e reetal ch'ina-us naq wanko. Chanchan sutsu rix li tenamit. A'an, a'an, a'an li roqechal li tenamit ut naq, ut naq na, na, natz'aamank ajwi' chik laj q'eqchi', oxlaju chi po, oxlaju chi chahim, chan. Naraj naxye naq k'a'ru xyaalal li oxlaju. Li oxlaju, a'an tz'aqal li xsutam naru naqaye laa'o laj q'eqchi'. Jo'kan, jo'kan. Jo'kan ink'a' rik'in li oxlaju tzuul taq'a a'an naab'al na'leb' nachal chirix, naab'al li yehom nachal chirix taawil, wa' Rodrigo. Ink'a' b'antiox wa' Rodrigo. Ch'ina'us li na'leb' ex qakomon, yaal li ninb'antioxi re wa' Rodrigo naxwotz lix k'a'uxl, yaal chan ru naq li qe jo' laa'o aj q'eqchi' tento tqanaq', yaal tento tqakol li rix, tento tqil, tento ink'a' tqak'e chi chi isiik, chi elq'aak, chi junajwa, yaal li jo'k'ihal li qe laa'o. Jo'kan naq yooko chi aatinak chirix xna'leb' xnawom aj q'eqchi' sa' qateepal, ab'an tqaj raj naq sa' jun kutan chi chi junajaq ta raj li qu, qajunaji ta raj qib' sa' qateepal. Jo'kan naq laa'in ninb'antioxi aawe wa' Rodrigo li na'leb' awahi', yaal xb'aan naq aajel ru naq eb' li saaj, li kok'al, yaal te'xnaw sa' jun kutan. Naqaj naq li tenamit taw ru naq b'ar nanume' li qach'och'el, qasululel laa'o, li qawanjik laa'o jo' aj q'eqchi', li qayu'am laa'o laj q'eqchi' xb'aan naq ink'a' tqaj naq sa' jun kutan ttz'eqe'q li qanawom, ttz'eqe'q li qaatinob'aal, ttz'eqe'q li qesilal sa' li qatenamit. Laa'in ninb'antioxi aawe Arin xoowulak, wi wank chik yo'xi'aq laawaatin naru nakajultika wa' Rodrigo. Jun b'antioxinkil ajwi' cheru laa'ex ut chiruheb' li qas qiitz'in re naq li wotzok tento xb'aanunkil pe'yaal ut ut a'an a'an li nink'e xsahil eech'ool chejunilex jo' ixq, jo' winq, jo' saaj, jo' cheek Ut laa'o laj q'eqchi' nim tz'aqal li qaloq'al, nim tz'aqal li qawankil, nim tz'aqal li qanawom ut qaraaq taxaq qib' junelik. B'antiox wa' Rodrigo. Toja' aawe wa' Rodrigo.